Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn beò air-loidhne agus uabhasach math a bhith còmhla ribh. Is mise Brian Ó hEadhra agus tha mise ann an Inbhir Nis agus tha mi nam chom-pàirtiche sa bhuidheann Ealantas. Agus còmhla rinn a-nochd tha Màrtainn Mac an t-Saoir agus tha Màiri Beathag Carty. Fàilte oirbh, ciamar a tha sibh? Ò, tha gu math. Tapadh leat. Fàilte. Yeah. So, cha leig sinn leas masks a chur oirnn aig a' chèilidh. Tha sinn sàbhailte air astar on a chèile. Glè sàbhailte. Math dha-rìribh. So, Màrtainn, càit a bheil thusa a-nochd? Tha mi ann an Dùn Èideann anns an taigh agam fhìn, ann an Dùn Èideann, far a bheil mi air a bhith a' fuireach, tha mi cinnteach. Ò, tha sinn dìreach a' feuchainn ri obrachadh a-mach an-dè 20 bliadhna anns an taigh seo. Bha nighean bheag againn, bha treas bliadhna aice anns an taigh seo. So, 20 bliadhna anns an taigh seo. Math fhèin, agus, ach tha ceanglaichean agadsa le Uibhist a Deas, nach eil? Tha, 's ann à Uibhist a Deas a bha m' athair. Math fhèin. Agus is e sin, so sin an ceangal a th' agam, agus 's ann faisg air Glaschu a thogadh mise. Ò, ceart. Yeah, yeah. Uill, cha chuala mi riamh thu a' bruidhinn sa Bheurla, is mar sin, chan eil fhios agamsa dè an seòrsa blas cainnte a bhios ort nuair a bhios tu a' bruidhinn sa Bheurla, ach cha leig thu leas sin a dhèanamh a-nochd, ach is dòcha gun cluinn sinn rud no dhà. Cluinnidh tu fhathast e. Ò, math dha-rìribh, ok. Chì sinn, chì sinn. Agus Màiri Beathag, càit a bheil thusa a-nochd? Tha mi anns an Alba Nuadh, faisg air a' bhaile mhòr, air an Siorramachd Antigonish. Antigonish. Alba Nuadh, Canada, ach an do thogadh thu ann an Antigonish, no càit an do rugadh thu? Ò, rugadh is thogadh mi anns an taigh seo. Ò, math dha-rìribh. Agus mo mhàthair cuideachd is, ach m' athair, rugadh is thogadh e anns a' Ghlaschu. Ann an Glaschu. Glaschu, anns an Alba. Math dha-rìribh. Agus dè an seòrsa, nuair a tha thu à Antigonish, dè chanas tu, Antigononian? Antigonishian? Antiquarian? Antigonian? Antigonian. Antigonisher. Antigonish. Math dha-rìribh. Cha robh mi cinnteach. Tha ainm Mi'kmaq, tha an cànan gu Alba, na Tùsanaich, yeah. Mi'kmaq. Math dha-rìribh. Oh, well, tha sin uabhasach math. Agus is ann, dìreach son fios, mar a thuirt mi, tha mise ann an Inbhir Nis, sa Ghàidhealtachd, Inbhir Nis Alba, an àite Inbhir Nis Cape Breton, yeah. Agus, ach is ann à Baile Àtha Cliath a tha mi. Ach dh'fhuirich mi beagan bliadhnaichean ann an Talamh an Èisg. A bheil sibh eòlach air Talamh an Èisg? Talamh an Èisg? Càit a bheil? Tha e gu tuath bho Cape Breton. Newfoundland, Talamh an Èisg. Oh. Bha mi a' fuireach ann nuair a bha mi òg. Oh. Glè inntinneach. So tha mi a-nis leth Canadianach, leth Èireannach agus a-nis leth Albannach. Trì leth. Co-dhiù, a-nis, bha chòir gu ràdh, bha Diane NicAnnain gu bhith còmhla rinn, tha i air Eilean Thòraidh an-dràsta ann an Èirinn, ach tha trioblaid aice le Wi-Fi, ach is dòcha gun tig i fhathast, cò aig a tha fios. Ach, so chì sinn ma nochdas Diane, bidh fàilte oirre gu mòr. Ach co-dhiù, tha Màrtainn agus Mary Beth agus mi fhìn ann co-dhiù, agus 's dòcha gum b' urrainn dhuinn tòiseachadh le Màrtainn. Am biodh tu deònach rudeigin a dhèanamh dhuinn, a Mhàrtainn? Tha mi a' smaointinn nach biodh, a Bhriain. Tha mi a' smaointinn gum biodh e na b' fheàrr tòiseachadh le òran, bha mi a' dol a dh'innse sgeul, carson nach tòisich cuideigin agaibhse. Mary Beth, go for it. Oh, right. Tha sin ceart. Tha mi caran, right. Tha liosta agamsa an seo agus tha Màiri Beathag an sin, ach dìreach, bha mi quite deiseil, ach 's e, yeah, 's e Màiri Beth a bhios a' tòiseachadh. So, Màiri Beathag, dè th' agadsa dhuinn? Co-dhiù, co-dhiù. Dh'ionnsaich mi an t-òran seo aig Fèis an Eilein, tha sinn air an eilean Cape Breton, Eilean na Nollaig. Tha gach samhradh, tha fèis uabhasach mhath ann is air an teip, air a' chlàradh, bha Mairead NicIllEathain a' seinn an t-òran seo is tha e Fàill Dheth, Fàill Dheth. Ò, math dha-rìribh, bha sin cho math. Ò, tapadh leibh. Agus 's toil leam mar a bha thu a' cluich a' ghiotàr agus an òran sin, tha iad ag obair glè mhath le chèile. Ò, tapadh leat. Agus bha mi a' seinn còmhla riut, ged nach robh thu gam chluinntinn, bha mi air mute. Ò, bha mi an dòchas gum seinn thu, tapadh leat. Agus ma tha duine sam bith a' coimhead, faodaidh sibh seinn còmhla rinn uair sam bith, cho fad 's a tha sibh uile air mute. Sin an rud as cudromaiche le Zoom, nach eil, nach eil sinn a' dol a shabaid le chèile leis an fhuaim. Uill, cluinnidh sinn fhathast bhuat, Màiri Beathag, faodaidh tu strùpag fhaighinn a-nis agus, no, strùpag, gu dearbh, fhathast. Dè an uair a tha e an sin? Dè an uair a tha e? Ò, tha e 4 uair sa fheasgar. Feasgar. So, beagan tràth airson rudeigin nas làidire na, chì sinn. Chaidh mi dhan tràigh an-dè, tha e uabhasach teth an-diugh is chan eil an tràigh cho fada. Ò, ceart. Ok, uill, chì sinn fhathast thu agus tha Màrtainn, a bheil thu deiseil agus deònach, a charaid? Ach, tha mi a' smaointinn gu bheil, tha mi a' smaointinn gu bheil còir. Tapadh leibh agus bha dòrn a bha sin dìreach, gu math brèagha, agus dìreach 's tu ghabh gu math, agus tha mi a' creidsinn nach cuala mi tòrr an sin, agus gu dearbh, gu math tlachdmhor. Tha mi cinnteach 's e saoil a bha mi ag iarraidh gun tòisich sinn an oidhche le òran, rud 's dòcha a bhios mi ag innse dhuibh mu dheidhinn a-rithist. Tha mi a' feuchainn, tha mi sort of sàs ann am project beag leam fhìn an-dràsta, a' feuchainn dìreach sgeulachd, dìreach 's dòcha aon tè no dhà a chur ann an lùib cuirmean ciùil, ach an cluinn luchd-èisteachd ciùil, sgeulachdan, agus ach an cluinn daoine a bhios a' seinn 's a' cluich ceòl cuideachd sgeulachd. So sin as coireach, tha mi cinnteach, gu bheil pàirt dhen adhbhar 's dòcha a dh'iarr mi sin, 's gum biodh prìomhachas aig a' cheòl. So sgeulachd a tha seo a chuala mi o chionn iomadach bliadhna, agus tha fhios agam gu bheil e a' gabhail àite ann am fear de na h-eileanan ann an Alba, ach chan eil mi buileach cinnteach cò fear a th' ann. Ma dh'fhaoidte gur Uibhist a th' ann, ach chan eil mi airson sin a ràdh gus nach eil mi ceart. Agus cuideachd chan e fìor sheann sgeulachd a th' ann, is gu nas motha, saoilidh mi gur ann can anns an linn a chaidh seachad, 90mh linn, a thachair na thachair. Agus bha teaghlach ann, agus bha iad a' fuireach gu math faisg air a' chladach, 's bha cruit aca, agus athair agus màthair agus triùir chloinne, agus 's e gillean a bha sa chloinn air fad, triùir mhac a bha san teaghlach. Agus aig amannan sònraichte dhen bhliadhna bhiodh iad a' dol chun a' chladaich a' cruinneachadh feamainn. Toiseach an earraich, February, tric. Agus bliadhna bha mi fhèin, bha duine, bha an athair air an tràigh a' cruinneachadh feamainn. Agus ag obair, ag obair gun a bhith. Smaoinich mi mòran mu dheidhinn, 's an uair sin chunnaic e, thug e an aire, saoil gun tug e a-mach gu muir, gum faca e rud air choreigin air bàrr nan stuaghan, mu aon 15 slatan air falbh. A' coimhead feuch gu dè an rud a bh' ann, 's rudeigin fallasach às an rud, ach ghlac e aire. Thuirt e ris fhèin, ach thig mi a-mach ma-thà, feuch gu dè an rud a th' ann. Sheall e ri gronachadh, wading, a-mach dhan uisge, 's bha sin na b' fhaisge air an rud a bh' ann, 's ann a thug e an aire 's a thuig e gur e a bh' ann ach bàta beag, dìreach mar bhìdeag, 's cò bheag, model, tha mi cinnteach, bha e ann. Agus nuair a ràinig e suas far an robh an sgoth bheag a bha seo, ò, bha i àlainn, bha i air a deagh dhèanamh. Cuideigin a bha air ùine mhòr a thoirt ga dealbhadh 's ga cur na chèile, 's bha i dìreach àlainn. Toiseach 's an deireadh 's an druim 's an deic 's a h-uile sìon 's an crann a' dol suas, is bha coimhead na siùil bheaga a bh' air a' bhàta bheag a bha seo, agus bha iad air am fuaigheal cho snog, agus bha e a' smaointinn gu dòcha gur ann an sìoda a bha iad air a dèanamh. 'S co-dhiù, chuir e a làmhan sìos agus thog e am bàta, cha robh e idir, cha robh e idir trom. Agus dìreach nuair a thog e i, dh'atharraich a' ghrian, agus mar gum biodh, sheall i ri deàrrsadh agus thàinig ga grèineadh, agus bha e a' tighinn mar gum biodh ga ionnsaigh, ach 's ann a chaidh e seachad air, thar a ghualainn. Cha do rinn an duine ach dìreach tionndadh feuch gu dè bh' air a chùlaibh. Agus dè chunnaic e ma-thà, na sheasamh air a' chladach ach gille beag eadar a dhà 's a trì, agus na làmhan aige air an sìneadh a-mach mar sin. Ò, smaointich e, dè tha gille beag mar sin a' dèanamh leis fhèin air a' chladach? An ann leis fhèin a tha an sgoth, an ann leis fhèin a tha am bàta seo? Chuir e am bàta fo achlais is sheall e ri gronachadh air ais a-staigh. Feuch, fhios agad, cò an gille a bh' ann, cha do dh'aithnich e. Ach mun àm a ràinig e an cladach, cha robh sgeul air. 'S choimhead e an ear 's an iar, thall 's abhus. Chan fhaca e sealladh tuilleadh air a' ghille. Rinn e beagan de dh'fhaighneachd mun cuairt, cha b' aithne do dhuine. Nach fhaca duine eile ach e fhèin. Agus a h-uile rannsachadh a chaidh a dhèanamh, cha d' fhuair iad riamh a-mach cò bh' ann. Co-dhiù, bha esan air a dhol dhachaigh, 's thug e leis an sgoth suas dhan a' bhedroom aige, is chuir e dheth aodach obrach, is ghlan e fhèin, is chuir e an sgoth air bàrr a' wardrobe, is chaidh e sìos, bha dìnnear aca deiseil, is shuidh e sìos còmhla ris an teaghlach a' gabhail an dìnneir, is tha e coimhead air na gillean aige fhèin, air na mic aige fhèin. Duine mu seach, ach an obraicheadh e a-mach cò dha no cò leis a dh'fhaodadh an sgoth sin. Is co-dhiù, nuair a bha an dìnnear deiseil, Thuirt e ris an teaghlach, "Tha rudeigin agam ri shealltainn dhuibh," ars esan, dh'fhalbh e suas dha na bedrooms, fhuair e dà Tippex, sheall e dhaibh, oh, wow. Bha a' chlann, bha iad beò-ghlacach ris a' bhàta mar seo. Oh, tha i àlainn. Ach ge-tà, ars esan, saoil cò leis i? Cò leis a tha i? 'S do bheag a tha seo. Ò, arsa am fear as sine dhiubh, bha e mu aon 10 bliadhna, tha mi cinnteach. Leamsa a tha i, seall, tha siud fada ro òg. Chan eil fhios agam dè choimheadas Stewie bàta. Bàta beag cho grinn, a bhith a' dèanamh sin, mar sin. Leamsa a tha i, leamsa a tha i. Ò, arsa am fear as òige. Leamsa a tha i. Tha esan a' faighinn a h-uile sìon, esan an duine mòr, esan a' faighinn a h-uile sìon. Leamsa, leamsa. Fear as a mheadhan. Och, ars esan, cha mhòr gu bheil cumha ormsa. A bheil mise às an teaghlach seo, tha an dithis sin a' faighinn a h-uile sgath. Nach toir sibh dhòmhsa i, tha mi mòr gu leòr a-nis airson coimhead às an teaghlach. Thug an athair sùil mar seo air Choral. Sgàth a cheann suas. Chan ann le duine agaibh seo, ars esan, tha am bàta beag seo. Agus thug e a-mach i, a-mach às an taigh, agus a-steach dhan bhàgh, byre. Agus bha àradh aige sa bhàgh, chuir e suas an àradh ris an lota, 's reub e suas air an àradh, 's chuir e sgoth, chuir e am bàta beag air cùl an lota, an àite falach. Thàinig e a-nuas, chuir e an àradh air a tharsainn. Agus a-steach dhan taigh, cha robh gòrr air sin, cha robh gòrr guth air a' bhàta sa ghiuthais, 's chan eil. Na làithean, 's na seachdainean, 's na mìosan, 's na bliadhnaichean seachad, iomadh bliadhna a chaidh seachad, 's cha mhòr gun deach à cuimhne dhaoine gun robh leithid ann. Agus mar a bha a' chlann a' fàs suas, sheall iad ri suirghe, ri pòsadh 's mar sin, 's ri fàgail an taigh. Duine as sine an toiseach, an uair sin am fear as a mheadhan, gus mu dheireadh cha robh ach am mac a b' òige a' fuireach a-staigh. Nuair a bha esan mu 19 bliadhna uime sineach, thòisich e suirghe, courting, air nighean a bha a' fuireach faisg orra, tarsainn a' bhealaich, gu math fada bhuapa mun cuairt an rathad mhòr, ach car, mu thrì cairteal a mhìle air falbh bhuapa, tarsainn a' bhealaich. So bha esan a' dol a-null thuice is ise a' tighinn a-nall thuca 's a' cur ùine seachad còmhla agus mu dheireadh thall, chuir iad romhpa gu pòsadh iad, agus 's ann air an eilean a bha a' bhanais, agus bha dithis bhràithrean aice, 's ann air an eilean a dh'fhuirich iadsan. Ach tha, agus bha a h-uile duine air a' bhanais. Ach goirid às dèidh na bainnse, 's ann a fhuair esan obair air tìr-mòr, so ghluais iad gu tìr-mòr. Tha iad a' fuireach an sin. Agus ùine ghoirid an dèidh dhaibh settleadh a-staigh dhan taigh, fhuair e a-mach gun robh a' bhean, gun robh ise trom. Agus rugadh pàiste dhaibh aig ceann nan naoi mìosan, gille beag, ò, 's neo-rangachd a rinneadh, gàirdeachas is greannachas ris a' phàiste bheag a bha seo. A h-uile duine cho toilichte. Duine na bu mhoiteile na granny agus an dà sheanair 's an dà sheanmhair. Agus, och, nuair a bha i deiseil 's fit gu leòr a bh' ann, thàinig i dhachaigh 's chunnaic a h-uile duine am pàiste a bha seo. Agus co-dhiù, thill i gu tìr-mòr, chan eil fhios agam cò baile mòr às an robh iad a' fuireach. Agus dìreach ùine ghoirid às a dhèidh sin, fhuair e a-mach gun robh i trom a-rithist, leis sin ach bha pàiste aice, dà phàiste aice, taobh a-staigh ùine car goirid. Leis a sin, bha i a' crisgean a dhol dhachaigh, ged a bha e math a dhol a-mach, 's e ga cuideachadh. Bha i a' crisgean a dhol dhachaigh gun d' fhuair i air a casan 's an dithis chloinne beag aice 's a h-uile sìon. Obair thrang, tha mi cinnteach, aig an duine aice anns an latha a bh' ann. Co-dhiù, leis a sin, bha bliadhna no dhà air a dhol seachad mun d' fhuair i cothrom mar gum biodh air a dhol dhachaigh, agus 's ann leatha fhèin a chaidh i dhachaigh, thug i leatha dithis chloinne, agus 's ann gu math air fhèin a chaidh i. Agus bha i, ach bha i air a bhith a-staigh an ceann thrì latha. 'S thuirt a màthair rithe, "Tha latha brèagha ann," ars ise. "Carson nach toir thusa leat," ars ise, "Calum beag, gille, ciat. Carson nach toir thu leat Calum a chaidh faic a sheanair 's a sheanmhair a bhith tarsainn a' bhealaich? Tha thu air a bhith a-staigh an ceann thrì latha, is chan fhaca iad fhathast thu. Bidh iad airson am fear beag fhaicinn." Agus ars ise, "Cumaidh mise am baby, cumaidh mise am pàiste. Faodaidh sibh falbh," agus ars ise, "Tha esan math air a chasan a-nis. Tha is grèim aige air làimh ort, bidh e tugad, tha mi cinnteach," ars ise, "gum bi e a' falbh leis fhèin cuideachd. Cùm deagh shùil." Is rinn i sin, chaidh an dithis aca an socair fhèin tarsainn a' bhealaich. Agus bha amannan ann far an robh grèim aige air làimh oirre, agus amannan ann far an robh e dìreach a' falbh na rud. Agus 's e bha math air a chasan. 'S ràinig iad taigh a h-athar 's a màthar-cèile. 'S dh'fhalbh e a-staigh. Bha Granny ann an sin sa chidsin, ga fheitheamh, 's chuir i làmh mun cuairt. "Ò, 's tu fhèin, a Chaluim, a Chaluim. Chan eil thu coimhead air Granny, chan eil thu coimhead air Granny." "'S e esan a rinn sin," ars an nighean. Agus ars esan, na guth san a' phàiste, "Agus càit a bheil sin, càit a bheil sin, a Chaluim? Càit a bheil esan an-diugh?" "Ò," ars am màthair-chèile, "'s ann a tha e shìos air an tràigh, a' feamnadh." Cho luath 's a chuala gille beag na faclan sin, a-mach a ghabh e air an doras. Dh'ionnsaigh e a' chladaich 's cha robh dìreach pillar a bh' air. B' urrainn dha grèim a chumail air 's cha b' urrainn dha breith air. Ràinig e sìos chun a' chladaich. Agus ma-thà, sa mhionaid fhuarach a ràinig esan sìos goirid dhan mhuir, cò bha air a dhol a-mach 15 slatan a-mach, gun fhios aige carson, ach a sheanair. Bha e a' smaointinn gum faca e rudeigin air bàrr na stuagh, 's dh'fhalbh e a-mach ach cha robh sìon ann. Thug e sùil suas, agus bha a' ghrian a' deàrrsadh anns an dòigh àraid a bha sin a cha chunnaic e o chionn iomadach bliadhna, 's dh'fhalbh dath grèine gu do chùlaibh, thionndaidh e tarsainn a ghuailneadh, 's cò chunnaic e ma-thà na sheasamh air a' chladach, 's na làmhan aige air an sìneadh a-mach, ach Calum beag, mac a mhic, an tobha aige fhèin. Chaidh e a-staigh. Thog e gille beag na uchd, 's thug e suas chun an taighe e. An uair sin thug e a-staigh dhan a' bhàthaich e. Chuir e an t-àradh ris an lot is chaidh e suas dhan àradh 's thug e a-nuas am bàta beag is cò bh' aige. "A-nis," ars esan, "a Chaluim, leasaidh am bàta seo," ars esan. "Coimhead às an deoghaidh gu math, agus tha e fiosrach mise a choimhead, ach sin far a bheil mise eòlach." Sin agaibh an sgeul. Ah, math dha-rìribh. Tha sin cho math, bha na dealbhan dìreach, you know, nam inntinn agus dìreach, ah, cho math, eadar na ginealaichean is a h-uile rud. Agus cò às a tha sin, a Mhàrtainn? Uill, tha mi a' smaointinn gur ann à Uibhist a tha an sgeul. Saoilidh mi gur ann, chan eil mi buileach cinnteach, fear de na h-eileanan co-dhiù ann an, air a' Ghàidhealtachd. Math fhèin. Uill, mòran taing airson sin, agus thuirt thu gum bi thu a' seinn fhathast a-nochd. Uill, chan eil, ach chì sinn ciamar a bhios gnothaichean nas fhaisge deireadh na h-oidhche. Uill, chì sinn co-dhiù. Uill, mòran taing co-dhiù airson pìos bàrdachd math fhèin. Agus cò tha còmhla rinn a-nis ach tha Diane, nochd i. So, Diane, fàilte dhan a' chèilidh. Ciamar a tha thu? Ò, tha mi glè mhath. Bha rud beag technical problems agam, so tha mi taobh a-muigh de Òstan Eilean Thoraigh. Tha thu air Eilean Thoraigh? Tha. Math dha-rìribh, agus a bheil thu a' fuireach ann an, no, chan eil thu a' fuireach ann an Toraigh? Chan eil, a-nochd, tha mi a' fuireach. Aye. A-nochd. Ach càit a bheil thu a' fuireach gu h-àbhaisteach? Tha mi a' fuireach ann an Gort a' Choirce, Machaire Rabhartaigh. Yeah, ann an Dùn nan Gall. Àite cho bòidheach 's a ghabhas, agus bidh thusa a' seinn agus a' cluich agus a h-uile rud gu tric agus tha CDs is a h-uile rud agadsa, agus tha thu a' cumail trang, tha thu gnothach. Tha sin ceart. Tha. Math dha-rìribh. Uill, leis gu bheil thu air a' mobile phone agad, cha chùm mi ro fhada thu, ach am bu toil leat òran a sheinn? Ò, cinnteach. Mar tha mi ann an Eilean Toraigh, dhèanadh mi òran, An Drìonan Donn às Eilean Thoraigh. Math fhèin. Ma thig tu choíche, a ghràidh mo dhèiridh, tar gu cùl a' tì. Tar san oidhche na gluair maidin, nuair a bhios an triùir na laoidh, nuair nach labhram bidh mi a' smaointinn gu mòr fad mo chridhe. Sguir tu mo cheud searc, a ghràdh, 's nì fèidir mo chùis a chur dhìom. Sìleann gach òig-bhean gur leotha fhèin me nuair a òlaim leann. Air shìos thu bidh mi a' smaointinn gu mòr fa mo chridhe. Tha mi a' smaoineachadh dhomh an sìde tha air Ghleann Mhaoilein. 'S gu bheil mo ghràdh-sa mar bhlàth an àirnidh air an drìonan donn. Bean gan chèill me bhiodh a' dreighinn leis an chlaidheamh àrd. 'S claidheamh ìseal na thaobh sin, 's air an leacainn mo làmh. Cè gur àrd an crann caoran, bidh-se searbh às a bhàrr. Fàsaidh smèire agus blasad craobh an crann as ìsle blàth. Ach an bhean-rèibidh na ban-bhòcaidh a dh'òradh dhomh. Ach an gàrr-chailleach romham-sa, 's i bhiodh dèanamh dhomh. Maighstir dheas na Gairlinn, nar dheas na phògainn a b' fheàrr. Tha mo bhuaire fa mo mhuirninn, 's nì fheàrr leam e. Sin e. Ò, cho math. Mòran taing, Diane. Agus tha e cho tlachdmhor leis gu bheil thu a' seasamh a-muigh agus tha an radharc a' sealladh air do chùlaibh cho bòidheach cuideachd. Tha, tha. Agus an radharc às mo chomhair, achan duine, càit a bheil sibh a' dèanamh? Oh well. Cha dèan e cron dhaibh. Cha dèan e cron. Ceart gu leòr. Well, faodaidh tu fuireach no faodaidh tu falbh agus tilleadh, Diane, ge bith na thogras tu, dìreach, tha fàilte ort uair sam bith agus leigidh mi a-steach thu dhan a' chèilidh ma tha thu ag iarraidh falbh, okay? Oh, glè mhath. Mòran taing. Mòran taing dhut fhèin. Ceart gu leòr, well, tha an turas agamsa, agus cho math gun tàinig Diane chun a' chèilidh, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil an cothrom agamsa a-nis seinn, ma tha sin ceart gu leòr dhuibh fhèin, a Mhàrtainn agus Màiri Beathag. Ceart gu leòr, gun seinn mise òran. Ceart gu leòr. So, tha mi just dol a dhèanamh rudeigin an seo leis an picture agamsa an seo, agus tha mise dol a dhèanamh òran a sgrìobh Donnchadh Bàn Mac an t-Saoir. 'S dòcha càirdeach riut fhèin, a Mhàrtainn, cò aig a tha fios. Ach seo òran a tha air a' chlàr ùr aig mi fhìn is a' bhean agam, Fionnag NicCoinnich, agus tha clàr ùr againn a-muigh a-nis, Càirdeas an t-ainm a th' air, agus sheinn mise an t-òran seo air a' chlàr, agus tha e a' còrdadh rium, agus tha Tha clas seinn agamsa air loidhne gach seachdain agus theagaisg mi an t-òran seo dhaibh cuideachd agus chòrd e riutha cuideachd e, agus 's e òran mu dheidhinn a bhith a' dèanamh luadh clò agus cho math 's a bha na boireannaich agus cho toilichte 's a bha iad. Sin am beachd a bha aig Donnchadh co-dhiù. Chan eil fhios agamsa an robh iad an-còmhnaidh cho toilichte agus cho measail air an obair ach co-dhiù bha esan den bheachd gun robh iad. So, nach seinn sibh còmhla rium mas math leibh. Hóró gun tògainn air thugainn fhathast, hóró i ò mun tèid mi laighe, hóró gun tògainn air thugainn fhathast. Tògamaid fonn air luadh a' chlò, an gabhaidh sinn ceòl is òrain mhatha, hóró gun tògainn air thugainn fhathast, hóró i ò mun tèid mi laighe, hóró gun tògainn air thugainn fhathast. B' fheàrr don clò a bhith chòir nan gruagach, dhèanadh an luadh buan len làmhan, hóró gun tògainn air thugainn fhathast, hóró i ò mun tèid mi laighe, hóró gun tògainn air thugainn fhathast. Nuair a thionndaidheas iad air clè, a' cluinntinn fuaim gach tè dhiubh labhairt, hóró gun tògainn air thugainn fhathast, hóró i ò mun tèid mi laighe, hóró gun tògainn air thugainn fhathast. Òrain ghrinn bhinn mhìlse aig na rìbhean ann gan gabhail, hóró gun tògainn air thugainn fhathast, hóró i ò mun tèid mi laighe, hóró gun tògainn air thugainn fhathast. Bhloineadh gach air luadh an aodaich, 's iongantach saor a' chaol ri maitheas, hóró gun tògainn air thugainn fhathast, hóró i ò mun tèid mi laighe, hóró gun tògainn air thugainn fhathast. Gu slàn a bhios na caoraich air an do dh'fhàs an t-aodach flathail, hóró gun tògainn air thugainn fhathast, hóró i ò mun tèid mi laighe, hóró gun tògainn air thugainn fhathast. Beannachd air an làimh a shnìomh e, 's iarrainn gun nìomh na deòbh an taighe, hóró gun tògainn air thugainn fhathast, hóró i ò mun tèid mi laighe, hóró gun tògainn air thugainn fhathast. 'S ann a tha an t-òl-innte an aodaich aig na daoine a bhios ga chaitheamh, hóró gun tògainn air thugainn fhathast, hóró i ò mun tèid mi laighe, hóró gun tògainn air thugainn fhathast, hóró i ò mun tèid mi laighe, hóró gun tògainn air thugainn fhathast. Sin agad e. Uill, tapadh leibh gu mòr. Tapadh leat, Màrtainn agus Mary Beth, tha mi gur faicinn, agus chunnaic mi Màrtainn cuideachd a' seinn còmhla rium, cha mhòr gun cuala mi tu a' seinn bho Dhùn Èideann, a Mhàrtainn, mòran taing. Mar feuchainn co-dhiù, chan eil mi cho eòlach sin ach, tha mi eòlach air sèist an òrain ach. Sin an rud. Anyway. Agus Mary Beth, bha thusa eòlach air sin co-dhiù. Ò, gu dearbh. Yeah. Math fhèin. Ceart gu leòr, tha mi a' smaoineachadh gu bheil Mary Beth a' dol a dhèanamh rudeigin dhuinn a-nis. So, dè th' agadsa dhuinn? Tha dà òran, an òran Fraingis is an òran Gàidhlig. Glè mhath. Còmhla ri, is bha mi a' fuireach anns a' bhaile Quebec sia bliadhna, is nuair a bha mi a' fuireach an seo, dh'ionnsaich mi a h-uile seòrsa òrain sin. Is an t-òran seo, dh'ionnsaich mi le boireannach Is anns an òran tha boireannach a' bruidhinn, is tha Mòran Leannan. Oh. Is, ach tha an leannan gun toil e nas fheàrr is tha Dh'Fhèilearan. Ah, yeah. Deagh bheachd. Is an-dè, seinnidh mi òran Gàidhlig. J'ai toujours bien passé mon temps avec un demi douzaine d'amants. Ils ont tous de l'agrément et aussi le cœur tendre. Ils ont tous de l'agrément. Je ne sais lequel prendre. Le premier, c'est un boiteux, c'est pas celui-là que je veux. Quand je le vois venir de loin avec sa jambe courte, oh non, non, je n'en veux point, car il aime trop la goutte. Le deuxième, c'est un tailleur, c'est pas celui-là que je veux. Il a beau faire le farfadet autour de ma ceinture, mais il n'aura pas le plaisir de prendre la mesure. Le troisième, c'est un pêcheur, c'est pas celui-là que je veux. Oh non, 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 je n'en veux point de ce pêcheur d'anguilles. Oh non, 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 je n'en veux point, car il aime trop les filles. Le sixième, c'est un sonneur, c'est celui-là que je veux. Nous irons de ville en ville en chantant des cantiques, et il jouera le violon et moi de la musique. Latha dhans mi boinn a' chòrr, gheàrr mi beum 's cha robh fhios aice, hò, rò 's na hò, ri hò. Hì, ri, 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 ò, rò, ì, na hò, rò 's na hò, ri hò. Gheàrr mi beum 's cha robh fhios aice, gheàrr mi mo ghlùin, chleachd mi os na hò, rò 's na hò, ri hò. Hì, ri, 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 ò, rò, ì, na hò, rò 's na hò, ri hò. Gheàrr mi mo ghlùin, chleachd mi os na hò, mi, ri, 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 rò, sí, ò, rò 's na hò, ri hò. Hì, ri, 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 ò, rò, ì, na hò, rò 's na hò, ri hò. Fhuair mi ri, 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 rò, sí, nì, am faicinn fad o chòta seo, rò 's na hò, ri hò. Hì, ri, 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 ò, rò, ì, na hò, rò 's na hò, ri hò. Hì, ri, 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 ò, rò, ì, na. Fear a' chòta 's na ghaoth, tha e ri cùlainn bheag an àbh 's an cùlainn seo, rò 's na hò, ri hò. Hì, ri, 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 ò, rò, ì, na hò, rò 's na hò, ri hò. Cùlainn bheag an àbh 's an cùlainn, 's fear mo ghaoth, um gum lean, ò, rò 's na hò, ri hò. Hì, ri, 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 ò, rò, ì, na hò, rò 's na hò, ri hò. Hì, ri, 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 ò, rò, ì, na hò, rò 's na hò, ri hò. Woo! Math dha-rìribh. Mòran taing. Dè an òran, dè am pàirt a bheil sibh ag ionnsachadh aig a' chlas an latha eile, an tobac? Ò, an tobac daor. Ò, an Handambakaturo, handambakakini. Okay. An concert eile, Seamie. Bidh sin math, ah, uill, mòran taing agus math a bhith a' cluinntinn Fraingis am measg Gàidhlig, Gàidhlig agus Fraingis. Tha iad ag obair gu math le chèile, nì do bheachd, a Mhàrtainn? Gu dearbh fhèin, sgoinneil, agus ruith a-mach còmhla. Oh, tapadh leibh. Gu dearbh fhèin. Agus feumaidh gun robh tòrr còmhraidhean eadar na Frangaich is na Gàidheil an Canada thairis na bliadhnaichean agus gun robh iad gu math eòlach air na cànain aca, feumaidh gun robh e mar sin san iomadh bliadhna. Smaointinn gu bheil. Yeah. Math fhèin, uill, mòran taing, Màiri Beathag, agus faodaidh sinn gluasad air adhart do Mhàrtainn ann an Dùn Èideann. Tha thu còmhla rinn fhathast, a Mhàrtainn, dè do thriom? Deagh thriom, deagh thriom, tha seo a' còrdadh, tha feadhainn de na h-òrain sin, ach an dàrna h-òran a bha, cha robh mi riamh air Fraingis a chluinntinn, ach an dàrna h-òran, bliadhnaichean mòra nach cuala mi, 's tha cho snog, 's e fear, uill, seòrsa de ghaisgeach a bh' ann, fear Sìm Mac Coinnich, chuala mi a' gabhail an òran sin an toiseach. Seadh, seadh. Latha a dh'fhàs mi dàrna h-òran a bh' agad an sin. Math dha-rìribh, uill. Uill, a Mhàrtainn, am bu toil leatsa rudeigin a dhèanamh dhuinn a-nis, ma-thà? Uill, bu thoil, ma tha sin ceart gu leòr. Tha mi air a bharrachd a bhith ag innse sgeulachdan agus mar sin, ach bidh mi a' sgrìobhadh fiction agus bàrdachd agus tha mi a' smaointinn dìreach, tha ceithir pìosan agam, tha iad gu math goirid, agus ann an dòigh tha iad a' ceangal còmhla, dhà a bhuineas do dh'Èirinn, on a tha thu fhèin an seo, Brian agus Diane, agus tha mi duilich, chan eil gin agam idir às Alba Nuadh, ach tha dhà eile ann, ann an dòigh car an aon chuspair ri diofar chànanan, a bhuineas do Chatalonia, 's tha mi dìreach a bhith a' sgrìobhadh bàrdachd o chionn bliadhna no dhà, a chaidh a bhrosnachadh le dà chuid Catalonia agus a' Chuimrigh. Agus so tha mi a' dol a leughadh dhà dhiubh sin, sin an rud as ùire air a bheil mi air a bhith ag obair o chionn ghoirid. Ach a' chiad dhà, tha iad gu math sean agus nochd iad san aon chruinneachadh bàrdachd agam, Dannsam le Talas, o chionn bliadhna no dhà, deann bhliadhnaichean, a chionn 's bha nighean againn, bha i gu math beag aig an àm. 'S dòcha mu 2 bhliadhna a dh'aois, beagan nas sine 's dòcha. Agus bha mi a' dol a-null a dh'Èirinn, a Bhaile Àtha Cliath, agus airson farpais bàrdachd a bha. Agus 's dòcha gun robh rud beag cionta orm, 's mi a' falbh, agus ghleans mi air brògan a do dh'fhalbh mi. Agus nuair a ràinig mi Baile Àtha Cliath, thàinig caraid nam choinneamh is thug i sinn gu Merrion Square, far a bheil an luchd-ealain a' taisbeanadh a cuid ealain, agus bha an dealbh sin air ar cùlaibh. Ah, seadh. Air fear dhiubh. Agus chaidh mi suas far an robh am boireannach, agus 's e na h-aon bhrògan a bh' aig an tè bhig a ghleans mi, ma thàinig mi a-nall, agus chaidh mi suas thuice, is dh'fhaighnich mi dhi dè an aois a bha am pàiste, is leis na brògan sin, agus thuirt i gur e nighean aice fhèin a bh' ann, agus gun robh i mu 5 no 6. So, sin a thug ormsa a' bhàrdachd seo a sgrìobhadh. Mise an Èirinn agus thusa Casruist. Na brògan seo feitheamh gun toir thu dhaibh troimh, gun dèan thu barrachd air thoilleas an àm. 'S tu suaineadh mad chois le ur sùbailte sùmhar a shuathas 's a thogas gach òirleach na bhonn. Is mise beò-ghlacte le samhla air tàilleachd, do dhannsa 'n do breith air bithmheantachd gaoil. Ann am Baile Àtha Cliath silear deòir throm Didòmhnaich, ach ortsa gràdh dòrtadh tro sgrianach an t-saoghail. Ah, sgoinneil. Tapadh leat. Chan ann a-mhàin nam shùilean-sa a bha na deòir, bha i a' sileadh, bha an t-uisge ann. Ach co-dhiù, sin am fear a bha sin. Agus chan e an aon turas a bh' ann, ach turas eile, agus mi a' tighinn a-staigh a-rithist a Bhaile Àtha Cliath air bus, bus number 41, agus a' dol gu Swords. Agus mu leth air 10 sa mhadainn, thàinig am boireannach a bha seo air a' bhus agus shuidh i air mo bheulaibh ri taobh teth bainne dhi, agus bha coltas mar gum biodh, mar gun canadh tu, dùtach a bh' orra airson a h-uile duine gun robh i a' falbh a-mach às an taigh. Ach gun robh i a' coimhead beagan sgìth agus, well, bha i ag innse dhuinn an dèidh bainne gur ann a' tighinn dhachaigh a bha i an-dràsta, à party gun deach i an oidhche roimhe sin. So sin bu choireach gur ann an aonachd a bha sin. Agus, well, bha mi dìreach, bha na sèithrichean gu math faisg air a chèile, cha b' urrainn dhomh ach an sgeulachd aice a chluinntinn. Agus co-dhiù, seo an dàn a thàinig às. Làrna-mhàireach, the day after. Far bus 41, 's e seachnadh gu dolaid is ceistean a choigrich. Eadar am baile gun chlaidheamh is làr Bhaile Àtha Cliath, putan dè-bhodhach, ruadh-bhacach, dhùthchasach, chaol-bhalach, mhìn-mhilleach, fhad-ghriomach, mhaol-mhionnach, thioram-bheulach, ghoirt-chnàmhach, sgìth, a corp. 'S chaidh a shuidhe am màthair, a thogail na bràithrean beaga, a rug i an t-seachdain roimhe. And she headed to her mother's house to collect the little brothers she bore the week before. Fair play to her. So sin am fear sin. Agus a dhà a bhuineas do Chatalonia, chan eil fhios agam dè mar a tha thusa a' faireachdainn, a Bhriain, ach, well, tha sinn air a bhith gu math fortanach, tha sinn air grunn thursan a ghabhail, well, gu h-àraid chun na Roinn Eòrpa, is gu h-àraid chun na Spàinne agus an teaghlach. Agus tha mi a' faireachdainn diofraichte bruidhinn na Gàidhlig leis an teaghlach taobh a-muigh Bhreatainn, taobh a-muigh Alba. Far nach e Beurla prìomh chànan na dùthcha agus far a bheil iomadach cànan ri chluinntinn, iomadach cànan ri chluinntinn ann an Dùn Èideann, ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil, tha mi a' faireachdainn saorsa a bharrachd. Agus seo dàn a sgrìobh mi o chionn beagan bhliadhnaichean ann an Catalonia. Agus bha e dìreach às dèidh, is e, referendum a bha aig an àite aig an robh laghan. So cha robh fada às a dhèidh sin. Ach air a shon sin, cànanan ann an Catalonia. Leis nach cluinnear a' Bheurla ga bruidhinn ach ainneamh an seo. Snàg i a' Ghàidhlig a-mach às a slige, cèidh bhuaipi, agus suidh le guth cothromach cinnteach air a' bhus chànanan, aig bàrr is bòrd nan teangannan beò. Gabhaidh i eala ri fìor fhuaimean, na nì sùilean is làmhan Chatalan airson an aiseag, mar a fhreagras el castellano a' teachdaireachd a bhodhaig fhèin. A-null 's a-nall, no nall 's a-null, no null 's a-null 's a-nall. Dà chànanas ga chur an gnìomh gun ghò, gun uilebheum, son ceanglaichean a dhèanamh. Gàire a thoirt air gnùis, fada phoilitigs is fulangas, caraidean nan caraidean san teaghlach, agus an tè bheag bhoicheil againne ga h-ath-fhiachainn. Agus crìochnaichidh mi le fear eile, mar am pàirt a bha seo ann an Catalonia san robh sinn, 's ann shuas faisg air a' chrìch eadar Spàinn agus an Fhraing, agus 's e glè, glè bheag de Bheurla a chuala sinn fad sheachdainean ann, aig daoine aig an robh Beurla bho thùs, Catalan agus Spàinntis, Castellano agus Fraingis. Ach beagan làithean an dèidh dhomh an dàn sin a sgrìobhadh, mo cho-là-breith a bh' ann cuideachd, chaidh sinn dhan a' bhaile a bha seo air a bheil Vic, agus coltach ri Baile Àtha Cliath, rinn i uisge mòr an latha sin, bùrn mòr. Agus chaidh sinn a shireadh fasgadh. Uisge Chatalonia. Iomchaidh 's dòcha, nuair a sgàin na nèamhan agus a dhòirt i na tuil fhiadhaich, gun sireamaid àite tèarainte, cafaidh ma dh'fhaodte, ma bha tè fosgailte, le cofaidh làidir, tapa bheag agus blàths. Agus às a sin, 's ann a sheall sinn air na sithichean dheth, a' dochann rathaidean, a' fuadach na plaza, a' bàthadh 's a' bàthadh, tàrnanaich is dealanaich nan cleasachd àr làn àilis. Huh, thuirt gille bàn aig bòrd mar coinneamh ri pàrant. Is this pish? Chuala tu beagan Glaswegian mar a bha mi a' gealltainn. Ah, tha sin cho math. Agus tha mi a' dol leat, tha e diofraichte nuair a tha thu thall thairis agus, bheil fhios agad, nuair a tha do theaghlach leatsa agus tha thu a' bruidhinn anns a' Ghàidhlig agus tha thu a' faireachdainn làidir nas treasa. Ach cuideachd nas saoire. Nas saoire. Tha mise. Tha mi dol leat. Nise, bu chòir dhomh a ràdh, a Mhàrtainn agus Màiri Beathag, gu bheil daoine a' cur comments no chat a-steach gu sònraichte air Facebook. Ged a tha sinn beò air Twitter agus air YouTube a-nochd, tha an teicneòlas sin againn. Tha Mìcheal MacSheumais a' coimhead a-steach, Lisa NicNèill, Daveen Sutherland, tha e a' còrdadh rithe gu mòr, Tristan sa Fhraing fhèin agus chòrd am Fraingis an t-òran a rinn thu ris, a Mhàiri Beathag, agus cuideachd tha Joanne Nelson ann an Sasainn a' coimhead agus Stephen Rishney a' coimhead a-steach ann agus, yeah, so tha gu leòr agus Joy Dunlop, leis, is math sin, fàilte ort, Joy. Agus so tha daoine, tha seo a' còrdadh ri daoine gu mòr, agus 's dòcha gun dèan mise òran a-nis, ma tha sin ceart gu leòr. Seinnidh mi òran a dh'ionnsaich mi nuair a bha mi a' fuireach ann an Talamh an Èisg, agus seo òran a dh'ionnsaich mi bho m' athair, Aidan O'Hara, ach fhios agad, tha an t-òran seo, bha e sa Ghaeilge, ach thàinig e o Albainn an toiseach, agus seinnidh mi an t-òran Albannach, Ho ro, mo nighean donn bhòidheach, agus tha seo gu bhith air clàr ùr a bhios a' tighinn a-mach le McCarron, Brechin agus O'Hara, no McCarron, Brechin, O'Hara, agus bidh sin a' tighinn a-mach an ath mhìos, tha sinn an dòchas, chì sinn co-dhiù, agus chuir mi an t-òran seo air. Chlàr mi seo sa Ghaeilge bliadhnaichean air ais, ach seo fear na Gàidhlig. Agus a-rithist, ma tha an t-òran seo agaibh, seinnibh còmhla rium. Ho ro, mo nighean donn bhòidheach, hi ri, mo nighean donn bhòidheach, mo chaileag laghach bhòidheach, cha phòsainn ach thu. A Pheigi dhonn, am blàth thu, gur trom a thug mi gràdh dhut, tha diabhal dhut is dàilleachd, na tighinn fom uaigh. Ho ro, mo nighean donn bhòidheach, hi ri, mo nighean donn bhòidheach, mo chaileag laghach bhòidheach, cha phòsainn ach thu. Cha cheil mi air an t-saoghal seo gu bheil mo mhiann 's mo ghaol ort, 's ged chaidh mi uait air fionndradh, cha chaochail mo rùn. Ho ro, mo nighean donn bhòidheach, hi ri, mo nighean donn bhòidheach, mo chaileag laghach bhòidheach, cha phòsainn ach thu. Ach nuair a thig an samhradh, bheir mise sgrìob don ghleann ud, 's gun tog mi leam don Ghalltachd gu h-annasach am flùr. Ho ro, mo nighean donn bhòidheach, hi ri, mo nighean donn bhòidheach, mo chaileag laghach bhòidheach, cha phòsainn ach thu. Ho ro, mo nighean donn bhòidheach, hi ri, mo nighean donn bhòidheach, mo chaileag laghach bhòidheach, cha phòsainn ach thu, cha phòsainn ach thu. Uill, tapadh leibhse. An robh sibh a' seinn, a Mhàrtainn agus Màiri Beathag? Oh, seinn. Bha. Yeah, bha. Bha. Agus is fìor thoil leam nuair a tha co-sheirm a' dol leis sin. 'S e òran nach cluinn thu ro thric na làithean-sa, ach Màrtainn, feumaidh gu bheil thusa gu math eòlach air, a bheil? Tha, tha, eòlach air, tha, ceart gu, cha chluinn cho tric, bidh, tha mi air an tionndaidh agad ann an Gaeilge a chluinntinn, bidh e mòr aig gach cluich bho àm gu àm, agus, Ò, math. 'S dòcha a chluinntinn ann an, cò, bheil fhios agad cò às a tha, aye? Cò às a tha? Chan eil fhios agamsa, tha e cho fad 's a tha fios agam, tha e gu math, chan eil gu math sean, ach sean gu leòr, agus bha e aig na, so nuair a bha m' athair agus mo mhàthair ann an Ontario sna seasgadan, bha m' athair ann an Glengarry County, agus bha na Dòmhnallaich ann, agus cha robh duine sam bith ann le Gàidhlig gu mì-fhortanach, ach bha iad gu math measail, bha gig aig m' athair agus mo mhàthair sa sgìre, a b' àbhaist iadsan a bhith ann an còmhla ri The Celts, dithis à Èirinn, dithis à Alba. Ach co-dhiù, bha iad air ais aig pàrtaidh aig cuideigin, agus thuirt m' athair, is dòcha gum bi iad eòlach air an t-òran seo, ged a tha e agamsa sa Ghaeilge, is dòcha gum bi iad eòlach air seo. Co-dhiù, thòisich e, sheinn e an t-òran agus chaidh an t-òran cho sàmhach 's a ghabhas, agus thuirt na seann daoine, b' àbhaist an t-òran seo a bhith againn, ach cha chuala sinn bho chionn bliadhnaichean e, leis nach bi duine sam bith a' seinn sa Ghàidhlig a-nis sa sgìre. Ach bha iad gu math glacte leis agus thug e togail orra agus bha e, ach thuirt e cuideachd gun robh e caran brònach nach robh an ceòl sin aca fhathast sa sgìre, na h-òrain Ghàidhlig. Ach co-dhiù, mar a thuirt mi, chuala mi sin son a' chiad turas ann an Talamh an Èisg agus b' àbhaist Margaret Bennett agus Martin Bennett a bhith a' tighinn thugainn airson cèilidhean, agus b' àbhaist Margaret a bhith a' seinn an t-òran sa Ghàidhlig. So bha an dà dhiubh ann. Co-dhiù, tha mi a' smaoineachadh gu bheil Diane deònach tilleadh, tha i a' cur teachdaireachd thugamsa air a' fòn ag ràdh gu bheil i deònach. Ò, thèid air ais i, aye. Tha mi dìreach ag ràdh, tha mi a' toirt thumbs up dhi, thig. Ah, yeah. Sgrìobhaidh mi thig. Thig. Ach, no, is dòcha gum b' urrainn Màiri Beathag, gum b' urrainn dhut rudeigin a dhèanamh agus an uair sin Diane, ma tha sin ceart gu leòr. Ceart, ma-thà. Tha bogsa ann. Ò. Nise, innis dhomh cò th' ann an Stompin' Mary. Oh, is mi, is mi. Sin an t-ainm a th' agad air, an e Instagram no air, no an e sin am far-ainm agadsa, nickname? Nuair a chluich mi anns a' bhàr, taigh-cèilidh is a h-uile rud, tha beag bòrd, okay, agus brochan is rinn mi stomp. Am bi thu a' dannsa agus a' cluich aig an aon àm? Oh, no, no. Cha bhi. Cha bhi, cha bhi. Agus chluich mi air a, na cnàmhan. Cnàmhan. Math fhèin. Seinn mi, is spòrs gu leòr. Ach chan urrainn dhut sin a dhèanamh fhad 's a tha thu a' cluich air a' bhogsa cuideachd, cha dèan thu an dà rud aig an aon àm. Tha thu tàlantach ach chan eil thu cho tàlantach ri sin. Cho tàlantach, cho tàlantach. Okay, ach, okay, gabh mi puirt. Oh, chan eil uabhasach tàlantach. Okay. Okay, tha an ainm air a' phuirt seo Trip to Glencoe Mills, agus bha Dànair MacDhòmhnaill a' sgrìobhadh am puirt seo. Woo! Sin thu fhèin. Ò, cho math sin a chluinntinn, agus math measgan de òrain agus sgeulachdan agus chì sibh gu bheil Diane còmhla rinn a-rithist, còmhla rinn a-rithist, gabh mo leisgeul, agus tha i a-rithist, tha i taobh a-muigh taigh-òsta, agus tha i dol a dhèanamh òran dhuinn cho fad 's a tha mi a' tuigsinn. Diane, fàilte air ais, agus dè th' agadsa dhuinn? Ceòlfaidh mi òran beag, Màiri, dhuibh an t-àm seo, agus an t-ainm a th' air ná Ùna Bheag na h-Àite. Math fhèin. An dream sin mín an bàla Ùna Beag a thig an àla cù. An baile seo gun champa de Jimmy Eamonn Òg. Bhí Eamonn Òg sna h-aicsean ann, bhí Bonaparte na sheasamh ann air a' quarterdeck na sheasamh bhí sé lèin bhriste mhór. Ùna Bheag na h-Àite na tufar cliù is airiú. An leis sin an ramal tainig éiní na fileoin. Scillings fon do gharnais a fuair tú in do làmh, dheis do chois a dh'inní galt agus càirde le hól. An mac sin dheam na carraigean a ruaidh riamh d'fhear ar bith. An Èirinn ná an Albain nó Sasainn nó làr. Còmhla mòr na Fraince bhios ag dùil le grandeur 's gur deireadh gu uile comfort let down the colour mòr. Tha Allar-chaol na tràighe ag gabhail thar sàile mòra. Na Frangain nó na Spàinnean aig a' Phàrlamaid an Rìgh. Tha Ùna a' gabhail thar sàile teart na Fèille Pàdraig 's gu sgiobadh sí don bhanrigh, I will make you tea. Sin agaibh. Math dha-rìribh. Ò. 'S fìor thoil leam an t-òran a tha sin agus am bi an t-òran sin, a bheil sin air a' chlàr agadsa, air a' CD, no am bi thu a' seinn sin aig cèilidh agus consairtean? Tha e air a' chlàr, air a' CD. Math fhèin. Agus a bheil thu fhathast ag ionnsachadh na Gàidhlig? Beagan, tha, ag ionnsachadh, cinnte. Yeah. Well, tha mise a' dol a dhèanamh cùrsa Gaeilge, tha mi a' tòiseachadh Diluain airson 10 seachdainean le, an e, Gaelchultúr no rudeigin mar sin air-loidhne. So. Feumaidh mi feabhas, caithfidh mé feabhas a chur ar mo chuid Gaeilge. Tuigeann tú. Ceart gu leòr, uill, tha an t-àm a' ruith oirnn agus is dòcha gum faigh sinn rud mu dheireadh bho Mhàrtainn. Màrtainn, am biodh tu deònach rud mu dheireadh a dhèanamh dhuinn airson a' chèilidh, oir tha sinn thairis an uair. Ach mus dèan thu sin, tha e cho math gu bheil sinn a' dèanamh an ceangal sin eadar Èirinn, Alba Nuadh agus Alba, gu sònraichte leis gur e bliadhna Chaluim Chille 1500, agus is ann à Dùn na Gall a tha Calum Cille mar a tha fios againn, ach an uair sin bha e an seo ann an Albain agus am buaidh a rinn e oirnn mar Ghàidheil uile agus mar sin, agus tha sinn a' comharrachadh Latha Fèill Chaluim Chille air an 9mh latha den mhìos a tha seo. Diciadain a bhios ann. Diciadain. Agus co-dhiù, tha mise ag obair gu mòr le Calum Cille agus leis an obair làitheil agamsa. Ach cuideachd, feumaidh sinn taing a thoirt do Bhòrd na Gàidhlig agus d'Alba Chruthachail is Fèis nan Gàidheal airson an taic a thug iad dhuinn airson na cèilidhean seo a dhèanamh. Tha sinn gu math taingeil dhuibh agus bidh cèilidhean eile againn agus bidh còmhraidhean cruthachail againn cuideachd, mi fhìn, Joy Dunlop agus Pàdraig Morrison, bidh sinne gan lìbhrigeadh sin. Ach co-dhiù, Màrtainn, dè th' agadsa dhuinn, ma-thà? Well, tha mi a' smaointinn gun crìochnaich mi le dàn eile, agus bu chòir dhomh 's dòcha rud a choreigin eile mu dheidhinn Calum Cille no sin a thaghadh, ach tha mi fhathast ann an, well, chan ann buileach ann an, well, 's ann ann an Catalunya, ann an àite far a bheil Catalan ga bhruidhinn, Mallorca. Agus bha mi ann am bùth, agus dh'fhaighnich mi dhan a' bhoireannach anns a' bhùth, ciamar a chanadh tu hasta luego, Spàinntis airson chì mi a-rithist thu, ciamar a chanas tu hasta luego ann am Mallorquín no ann an Catalan, agus dh'innis i dhomh gur e fins després a th' ann. So, tha mi a' smaointinn gur e deagh phìos bàrdachd a bhiodh ann airson crìoch a chur air mo chuid. Agus 's e thug mi air ach dà fhacal. Dà fhacal. Fins després. 'S iad sin na dhà. Ann an cànan na daoine seo, san crìoch nochd shocarach, a chàradh is dealachadh. Bha cailleach chabhagach chas na bùth pàipeir a thug seachad iad nuair a chaidh an iarraidh an àite hasta luego. Agus gu buileach thug iad gàire lag orm, a' bhrot lasgain air iarraidh teth-thrang na panaderia, a las sùilean aosta critheil camarero na restaurante, a thog sunnd is ceum fear òg eile air an t-slighe dhachaigh nuair nach robh sìon a dhùil aige ris. Fins després, gus a-rithist, dà fhacal a-mhàin, ach feadhainn a sgapas na falaisgear sonais ma thèid an iarraidh 's an cleachdadh far a bheil iarraidh agus cleachdadh orra. Math fhèin. Agus tha e cho math gu bheil thu a' dèanamh ceangal eadar sinn fhìn agus na Catalònaich, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil e cudromach gu bheil na mion-chànain agus na mion-chultaran ag obair còmhla. Agus bha mi a' bruidhinn ri tè aig Oilthigh Heriot-Watt agus bidh app ùr a' tighinn a-mach ann am beagan mhìosan, IndieLan an t-ainm a th' air, agus faodaidh, ma tha Beurla agadsa, faodaidh tu ionnsachadh Gàidhlig agus Cornais, ach ma tha Fraingis agadsa, faodaidh tu Breton ionnsachadh, agus ma tha Spàinntis agadsa, faodaidh tu, tha mi a' smaoineachadh gur e Bascach agus Catalonian ionnsachadh. So, 's e app uabhasach goireasach a bhios ann, agus chan e a-mhàin mun chànan ach cuideachd mun chultar air cùlaibh a' chànain. Rud gu math cudromach. Co-dhiù, sin e bhuainne, agus bu mhath leam taing a-rithist a thoirt do Mhàrtainn Mac an t-Saoir agus Màiri Beatha Carty agus Diane NicAnnain air Eilean Thoraigh, ach agus bhuam fhèin, Brian Ó hEadhra ann an Inbhir Nis. Chòrd e rium glan agus tha e an-còmhnaidh math a bhith a' tighinn còmhla agus a' bruidhinn na Gàidhlig agus ag èisteachd agus cha robh dannsa againn a-nochd. Uill, is dòcha gun robh cuideigin a' dannsa. Ach. Tha mi ro shean. Ro shean airson. Ro shean, ro shean. Chan eil thu, agus nuair a bhios mise air an eilean no ann an Alba Nuadh, feumaidh sinn dol a-mach a dhannsa uaireigin, mar a bhitheadh, bhiodh sin snog. Dè mu dheidhinn mar sin nach tig thu còmhla rium agus nach tèid sinn ann, Glè mhath. Eilean, 's e, air an rathad. Uill, mòran taing a-rithist agus chì mi a-rithist sibh. Cheers, tapadh leibh. Tapadh leibh.